Liuz jiex mingh kang aqv, mbuo benx domh mienh oc. Liuz, da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 14 gorngv, Yie, zoux die nyei zuangx mienh aah! Yie fiev fienx bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gaengh zeix lungh zeix ndau zungv yiem nyei wuov dauh. Se gorngv mbuo hiuv benx domh mienh nor, mbuo gengh nzang, mbuo gengh gauh hiuv duqv longx aqv. Mbuo gengh horpc zuqc hiuv duqv longx aqv. Mbuo horpc zuqc haih njaaux mbuo fu'jueiv, haih njaaux ganh dauh aqv, benx duqv domh mienh. Se gorngv meih benx domh mienh, coc meih caux mbuo fu'jueiv fih ndongc nor, meih hnangv nor haih njaaux mbuo fu'jueiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, mbuo horpc zuqc benx domh mienh aqv, mbuo haih njaaux ganh dauh, haih benx fin-saeng aqv. Mv dungx bun mienh aengx zuqc uix nyorx mbuo, dorh ganh nziux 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 daaih uix mbuo. Horpc zuqc mbuo ganh haih nyanc oc. Maiv jangx zuqc zinh ndaangc mbuo nziux orv mbuo fu'jueiv nyei. Nziux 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 daaih zunv mbuo, Have you been fed? Ih zanc mbuo hnamv taux haih gamh nziev daic nor, mv baac mbuo janx mbuo daaih nyanc jiex daaih. Nyei mbuo dauh dauh zuqc mienh domh mienh nziux ga'naaiv bun mbuo nyanc jiex nyei oc. Mv baac mbuo hlo mbuo horpc zuqc haih nziux mbuo ganh nyei ga'naaiv, mv zuqc domh mienh nziux bun mbuo. Mbuo benx domh mienh aqv, mbuo haih nziux bun ganh dauh aqv. Mbuo horpc zuqc mbuo njaaux ganh dauh duqv aqv, mbuo horpc zuqc hiuv gaux daaih, mbuo haih daix ganh dauh aqv oc. Technology mv nangc za'gengh. Ok, mbuo hiuv duqv yietc kang yietc kang yietc kang nyei, meih mbuo yiem haaix kang? Meih mbuo benx domh mienh nor fai? Meih mbuo corc yiem mienh lunx kang fai? Fai corc fu'jueiv? Fai mbuo corc benx gu'nguaaz siqv zanc-zanc nyauv nyauv nyei, mienh zoux deix mv horpc yietc qiex jiez, nyiemv taux duqv fai? Fai mbuo zungv liemh zungv gaengh yungz cuotv daaih, zungv gaengh maaih maengc fai? Mv maaih maengc nor maiv hiuv mienh gorngv haaix nyungc yaac mv bei oc, mv maaih maengc. Mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo ziangh maengc. Mbuo horpc zuqc benx domh mienh aqv. Naaiv Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo horpc zuqc benx domh mienh. Mbuo ndongc naaiv hlo mbuo horpc zuqc hiuv aqv. Nyungc, mbuo hnangv haaix nor hlo, mbuo hnangv nor cingx daaih haih hlo oc. Mbuo zuqc zoux nyei hnangv jangx wuov. Yie gorngv taux maaih buo nyungc, buo nyungc gorngv taux hnangv haaix nor hlo. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, jangx mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac, caux mbuo daux gaux, caux mbuo laanh tengx laanh, mbuo gapv zunv nyei jauv haih tengx mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Tin-Hungh bun nzoih nyungc-nyungc mbuo, bun mbuo haih hlo. Wuov da'nyeic Bide Sou da'1 zaang da'3 yiemc gorngv, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaiv ninh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Tin-Hungh bun nyungc-nyungc dongh mbuo haih hlo nyei jauv bun mbuo mi'aqv. Meih dorh daaih longc fai mv dorh daaih longc oc. Ninh bun wuom mbuo fuqv mbuo nyei ndeic oc. Ninh bun ndau wuov buonc daaih bun mbuo hietv. Ninh bun mba'hnoi ziux, mv baac mbuo dorh daaih longc fai mv longc. Mbuo dorh mingh aqv, biauv gomv jienv, wuom yaac mv pietv, mbuo yaac mv hietv. Gorngv mbuo ziangh maengc hnangv naaic nor, mbuo za'gengh haih hlo oc. Mbuo zuqc hlo, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc. Tin-Hungh bun jangx mbuo yaac mv zoux nor, meih hlo oc. If God gives you all the ingredient, all the equipment to grow, and you do not use it, is it God's fault? No. If you don't grow spiritually, it's our own fault because we don't do what God asks us to do. We can't be closer to God if you don't start moving toward God. If God keep moving toward us, we keep moving away, we will never get close. We will never grow close to God. Okay? So we need to move, and God moved, so we get close. Ok, da'yietv nyungc, a'jang mbuo yaac doqc jiex nyei, daaih doqc naaiv gorngv taux oix zuqc wuov, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyei orv nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh cing-nzengc nyei orv, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Mbuo oix zuqc zanc-zanc uix mbuo nyei lingh wuonh. Meih se gorngv meih mv duqv nyanc hnaangx, yaac titv nyanc nzunc nzunc, hnamv daaih meih maaih qaqv nyei fai? M'nziex meih mv daic mv baac yie hnamv daaih meih jaic gau, maiv qaqv, meih haaix ndau mingh mv duqv. Yie buatc haaix zanc yie jangx taux dongh Africa deix fu'jueiv wuov oc, gengh buatc mbungv cuotv nzengc, domh mienh hlorpv jienv naaic gengh korv-lienh gau oc. Yie buatc mbuo nyei nzunc baav mbuo nyei ziangh maengc hnangv deix fu'jueiv nor, mbuo za'gengh mv hlo yietc deix yiem mbuo lingh wuonh. Mbuo ngorc jienv lingh wuonh nyei hnaangx, mbuo benx mangc diqv dienv qiex yiem wuov hnangv. Se gorngv mbuo mv zanc-zanc uix jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo mv uix jienv mbuo nyei lingh wuonh, mbuo daaih maiv haih hlo. Nziaaux buonc zungv haih king nyei oc. Yie ih zanc naaiv zungv nziaaux buonc haih king nyei, se gorngv ndongc naaic nor gengh haih king nyei oc. Mbuo mingh mba'mbiauz nzunc baav nziaaux hlo daaih wuov, souv jienv nor tiv jaax haih king nyei nor. Gorx-youz aac, se gorngv mbuo nyei lingh wuonh ba'laqc jaic haic, maiv qaqv hnangv naaic nor, nziaaux buonc yaac king. Mienh gorngv deix dien waac, mienh daaih mbuo haih king nyei. If our faith is so weak like this, if you're so skinny, if you come to church once a week, it's like feeding your soul once a week. It's like eating only once a week. And then you will never grow. Eventually, if you don't come to church, you don't feed. If you don't come to church, but at home you read your own Bible, you feed yourself, then you can still grow. But if you don't come to church, you don't hear the Word of God, and you don't read the Word of God yourself, then you're not feeding your soul, then you are starving yourself like those children in Africa. They're so skinny. Every time I see, you know, that's why they use that picture to help people think, have mercy, have compassion to those people. You need to have compassion to your own soul. You need to think about, am I dying inside? Is my soul dying? Am I so far from God, He doesn't hear my prayer? Maybe I'm so far from God, He can't even recognize me. It's like some people that far from relative, move away from relative, and they come back and say, "Who are you?" We need to feed our soul. We need to feed so we can grow strong. When trouble comes, we can stand. When the wind blow, we won't fall. You know, trouble is like people that pass away, or sickness in your body, or people curse you, people say bad thing to you. You can stand strong. Feed your soul. Feed your soul with God's word. Okay? If you don't feed your soul, you will die. Maybe you're in life support right now. Life support with the tube on your, that's your soul in life support if you don't have God. You like those people in ER, emergency, ICU, yeah, ICU. They're on life support because they don't have enough help. Our spiritual soul are like that. If we don't feed ourselves, if we don't do what God tells us to do, we don't come to God, then our soul is like that. It's like in ICU, waiting to go. Hey, you may go to God, you know, or you may not. Next is prayer. Daux gaux. Da'nyeic nyungc oix zuqc daux gaux. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv Yesu, mbuo tov ziouc duqv oc. Jangx mbuo nyei nzung yaac gorngv, Se gorngv haaix dauh jangx jienv yie, yie jangx jienv meih nor, mbuo tov haaix nyungc yaac duqv. Mbuo oix zuqc taux Tin-Hungh ziangh jienv, mbuo oix zuqc taux Tin-Hungh maaih jiu tong, hnangv wuov hmei, nquaah ziangh jienv hmei nor, ninh cingx ziangh biouv. Mbuo ziangh maengc se gorngv mbuo mv ziangh jienv Ziouv Yesu, mbuo haih hlo, mbuo daaih benx wuov diuh ndiangx hnangv daic wuov diuh ndiangx nor. Hnangv haaix meih gunv meih hietv wuom ndongc haaix camv, hietv buonc ndongc haaix camv, hnangv haaix zoux ninh yaac mv haih hlo. Mbuo oix zuqc ziangh jienv Ziouv Yesu, mbuo cingx haih hlo oc. Mbuo zuqc daux gaux. Mv daan mbuo daux gaux weic mbuo ganh, mbuo daux gaux weic ganh dauh. Hnangv wuov Ko^lo^si Sou 4 zaang 12 yiemc gorngv, E^mbaa^faa zoux meih mbuo ganh nyei mienh yaac zoux Giduc Yesu bou. Ninh yaac jangx taux meih mbuo. E^mbaa^faa zanc-zanc weic meih mbuo njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo sienx duqv wuonv, ei sienx nyei jauv benx domh mienh, haih gan nzengc Tin-Hungh dunh yunh nyei za'eix. Se E^mbaa^faa wuov dauh, wuov, yiem naaiv ninh mbuo fiev fienx bun Ko^lo^si jiu-baang gorngv taux ninh tengx norm jiu-baang daux gaux. Mbuo nyei daux gaux guanh naaiv mbuo oix loc tengx laanh tengx laanh daux gaux oc. Mbuo daux gaux kungx mbuo nzengc daux gaux baengc hnangv. O, baengc longx hnangv, mbuo zuqc daux gaux ninh mbuo lingh wuonh nyei baengc caux jienv bun ninh mbuo haih hlo faaux. Mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo lengc jeiv mbuo zuqc daux gaux weic mbuo ganh. Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv, ndaangc ninh oix uix wuov deix 5000 dauh mienh, ninh yaac daux gaux Tin-Hungh ndaangc, ninh cingx daaih zoux, ziouc zoux duqv mingh. Gorngv taux daux gaux, Billy Graham nyei gouv. Zinh ndaangc Billy Graham benx mienh lunx mienh, ninh mbuo ninh mingh doqc Ging-Sou horc, ninh mbuo Ging-Sou horc dorh jienv ziangh guon nyei horc saeng mingh wuov dauh fin-saeng John Wesley nyei biauv. Ninh mingh taux norm biauv liuz, ninh mbuo gorngv, O, wuov dauh John Wesley nyei coux liuz ga'ndiev coux ga'hlen maaih i norm kuotv. Yiem nitv jienv naaic ninh mbuo nyei carpet naaic maaih i norm kuotv. Ninh naaic gaax, Deix norm kuotv naaic za'hnyungc? O, naaic wuov John Wesley muonz-muonz gueic jienv naaic daux gaux, daux gaux ganh norm kuotv tong. Ninh yietc muonz daux gaux naaic, mv zeiz gorngv daux gaux hnangv yie gorngv, a'ndorm yie gorngv naaic, yie daux gaux 5 นาที mv baac haiz gaux haic aqv. Mv dauh mienh ninh daux gaux ndau wuov 2 ชั่วโมง, daux gaux za'gengh longc hnyouv daux gaux, daux gaux, daux gaux. Ninh nyei gong za'gengh mingh go, ninh zunh doz mienh yaac gengh sienx Tin-Hungh. Zungv hnoi ninh mbuo taux nzuonx nyei ziangh hoc, ninh mbuo nzuonx taux ndaamv-jauv liuz, ninh mbuo buatc maaih dauh, maaih dauh ndau wuov, maaih dauh saeng mv buatc nyei. Zungv hnoi ninh mbuo zorc da'nqaang mingh buatc Billy Graham gueic jienv norm, daaih an jienv ninh zaux daaih i norm dorngx wuov, dongh wuov John Wesley nyei cing-mborqc gueic nyei dorngx aqv. Ninh gueic gorngv, Ziouv aac, tov meih aengx zoux nzunc, tov meih aengx zoux nzunc hnangv meih zoux bun John Wesley nor, zoux bun yie. Mbuo hiuv duqv ninh hnangv naaic nor longc hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh longc Billy Graham zunh doz tong lungh ndiev. Ninh mingh taux haaix zunh doz maaih ziex cin nyei oc, nzengc 50,000, 60,000, maaih deix mingh taux baeqv cin nyei mienh daaih muangx ninh. Haaix zanc ninh gorngv heuc faaux naaiv daaih zipv Tin-Hungh, mienh za'gengh faaux daaih zipv Tin-Hungh, guanh guanh nyei, weic zuqc ninh daux gaux. Wuov daan daux gaux mbuo zuqc qiemx laanh qiemx laanh oc, mbuo laanh qiemx laanh. Cong-Mengh Waac gorngv hnangv hlieqv, nzioux hlieqv laic daaih, laanh ceix laanh yaac hnangv wuov nor. Tin-Hungh longc mbuo nyei mienh, Tin-Hungh longc mienh ceix mbuo. Tin-Hungh longc mbuo nyei gorx-youz ceix mbuo, longc mbuo nyei hmuangv doic ceix mbuo. Se gorngv mbuo yangh dorngc jauv, mbuo benx domh mienh, mbuo hemx mbuo fu'jueiv, Aeqv, mv domh mienh naaic, o, naaiv dorngc aqv. Mbuo qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc mbuo jiu-baang muoz-doic gorngv deix mbuo. Mv hemx maaih deix naaic zuqc hemx, maaih deix naaic mv hemx, mv baac se gorngv, O, yie la'haiz buatc meih, meih mingh haaix ndau haaix ndau nyei aqv. Tov meih caux da'nqaang nzuonx deix maah. Hnangv naaiv gorngv oc. Yie maaih ziex dauh, maaih deix gorngv waac orn hnyouv yie, maaih deix gorngv hnangv nor, zuqc nor zoux, hnangv nor zoux, tengx mbuo orn jienv hnyouv mbuo, mbuo gengh maaih hnyouv qaqv zoux jienv gong mingh oc. Se gorngv mbuo mv maaih nyungc mienh yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo ganh nduqc dauh hnangv nor, mbuo dorngc yaac maiv maaih dauh mbuox, zuqc yaac maiv maaih dauh gorngv meih zoux zuqc, mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh zuqc jauv fai mv zuqc. Mbuo qiemx zuqc gorx-youz tengx jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih laanh tengx laanh, laanh ceix laanh. Yiem nyei ziangh maengc yie maaih yietc dauh Janx oc, Chris, Chris zinh ndaangc wuov yietc lunx nyei ziangh hoc naaic ninh gengh tengx ceix sienx fim camv nyei yiem wuov zinh ndaangc nor. Maaih ninh nor yie nziex ih hnoi gengh hnangv nor, weic zuqc ninh yaac maaih ziex dauh mbuo nyei jiu-baang mienh muoz gorngv waac orn hnyouv yaac tengx duqv. Gorngv, Ov, yie daux gaux weic meih nyei nor, bun mbuo maaih daamv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo qiemx zuqc laanh qiemx zuqc laanh. Liuz mbuo mangc gaax hnangv haaix nor, hnangv nor hlo liuz mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc zoux bun mbuo haih hlo. Zoux mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor hlo mv baac mbuo hiuv duqv oix zuqc uix mbuo ganh, mbuo hiuv duqv oix zuqc daux gaux, mbuo hiuv duqv oix zuqc daaih. Mv baac za'gengh hnyouv mbuo corc maiv hlo, za'gengh hnyouv mbuo corc nyanv, za'gengh hnyouv mbuo corc benx gu'nguaaz weic zuqc mv deix sic, weic zuqc mv deix jauv naaiv zoux bun mbuo dangv jienv mbuo mv haih hlo. Da'yietv nyungc, ninh gorngv, Janx-Meigaa waac gorngv lack of knowledge. The Bible says, people perish for lack of knowledge. If you don't have knowledge, then you don't know what to do, and then you will eventually do wrong thing. Yie, Hosea Sou da'4 zaang da'6 yiemc gorngv, Yie nyei baeqc fingx zuqc mietc laaix maiv maaih wuonh zaang. Weic zuqc meih mbuo nqemh wuonh zaang, yie ziouc nqemh meih mbuo, maiv bun meih mbuo zoux sai mienh fu-sux yie, weic zuqc meih mbuo la'kuqv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc, yaac oix la'kuqv meih mbuo nyei zeiv-fun. Mbuo maiv wuonh zaang gaux mbuo horpc zuqc lorz, mbuo mv hiuv duqv mbuo horpc zuqc naaic. Mv zeiz daaih se binc aqv, haih zoux baac bun ganh dauh zoux aqv. Maiv zeiz hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv, mbuo lorz gaax hnangv haaix nor haih, mbuo ziouc haih hiuv haih zoux. Da'nyeic nyungc, Janx-Meigaa waac gorngv pride. Pride prevent us from learning more. Pride prevent us from growing because we think we know enough. We don't need somebody to teach me. I know it, I know it, I know it. When I tell my son to do something, "Dad, I know, I know, no, don't need to tell me. I know how to do it." Fu'jueiv oc, mbuo gorngv, Yie hiuv nyei, yie hiuv nyei, maiv dungx mbuox yie. Ceng-hlo gorngv yie haih gaux aqv, yie mv qiemx zuqc mbuo njaaux yie. Yie ganh hoqc, yie ganh haih. Yie haiz maaih dauh doic nyei buangh ninh mbuo, ninh gorngv lauh haic, mv buangh mingh i hmuangv mueic. Ninh gorngv, Wuov yie mbuo da'yietv maiv ziangh hoc, da'nyeic yie mbuo yaac mingh camv nzunc aqv. Mbuo yaac hnangv jaax tengx duqv mbuo nor, mingh aqv. Weic zuqc yaac mv nangc maaih ziangh hoc. Gorngv hnangv naaiv mbuo yie zien nyei, zien nyei mv baac mv nangc zien. Weic zuqc meih mv gunv meih mingh naaic, meih haiz jiex nyei oc, meih hiuv jiex nyei, mv baac mienh aengx gorngv nor, meih hnangv jaax wuom meih aengx pietv nzunc nor. Zinh ndaangc meih pietv liuz mv baac aengx maaih la'fapv daaih aengx zoux forqv maaih nyei, meih aengx pietv da'nyeic nzunc nor, meih aengx gauh nzengc deix. Meih qiemx zuqc mv gunv meih haiz jiex nzunc doz, meih haiz i nzunc, haiz buo nzunc, meih muangx haiz nziex mv nzunc nor corc haiz ganh nyungc deix meih gauh bieqc hnyouv. Yie mbuo caux i hmuangv naaic mv gunv maaih, yie mbuo zanc-zanc mingh nyei. Mingh mbu'ziex nzunc naaic mv hiuv duqv camv lorqc, hiuv yietc nyungc mv baac daux gaux aqv, tengx duqv yie mbuo nyei. Yie hmuangv wuic, mbuo fih hnangv nyei mbuo mingh wuic, domh mienh wuic, fu'jueiv wuic haaix ndau yaac fih. Da'faanh mbuo mingh naaic ndongc haaix mv zuotc duqv camv, meih zuotc duqv dien yaac duqv nyei. So do not let pride prevent you from growing. So grow. And then instability. Instability is like not trusting God or have doubt. If you have doubt, then you don't trust God, then you don't grow. You don't want to move forward. Hnyouv mv dingc, hnyouv mbungh mbienv nor, mbuo haih hlo, haih nitv fatv Tin-Hungh. E^fe^so da'4 zaang 14 yiemc gorngv, Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc gu'guaix mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih. Gorngv mbuo benx domh mienh mbuo mv mbungh mbienv, mbuo hiuv duqv longx nor, mienh nduov mv zuqc mbuo, mbuo souv duqv wuonv aqv. Gorngv mbuo corc souv mv duqv wuonv nor, mbuo zuqc mienh nduov zuqc. Liuz da'feix wuov, naaiv Janx-Meigaa waac gorngv dullness. Naaiv ninh gorngv taux m'normh hoz, maiv oix muangx waac. M'normh hoz maiv oix muangx waac. M'normh hoz oix muangx waac nyei, mv gunv meih gorngv ndongc haaix ninh yaac gorngv, Yie, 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 naaiv dangh ninh mv zoux. Jueiv mbuo njaaux liuz heix zoux zoux mv zoux. Jiex mingh da'hmz nyungc gorngv carnality, flesh. Carnality, flesh naaiv ei ganh nyei aapv eix, ei mbuo hnyouv hanc zoux hnangv. Mv gunv mienh gorngv naaic mv dungx zoux nor, mv baac mbuo daaih oix zoux daaih, mv gunv mienh gorngv ndongc haaix njaaux mbuo ndongc haaix longx mv baac mv haiz aqv. Ei mbuo ganh hnyouv zoux hnangv oc. Mbuo zunc baamh gen, mbuo caux baamh gen zoux doic. Ging-Sou gorngv wuov dauh Demas nor, Demas naaic caux jienv Baulo mbuo zoux gong, caux jienv wuov yietc zungv gong-zoh zoux gong, mv baac koux nqaang ninh mingh zunc baamh gen, ninh leih wuov deix nyei, mv caux wuov deix aqv. Ninh mbuo cingx daaih gorngv dauh naaic zinh ndaangc taux mbuo, mv baac ninh zien ninh daaih mv zeiz benx mbuo nyei mienh, ninh daaih mv za'gengh sienx nyei mienh, ninh cingx daaih haih cuotv. Mbuo oix zuqc mv dungx bun baamh gen nyei njien-youh, baamh gen nyei zinh zoih ziex nyungc daaih baeng mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo mv haih hlo. Ging-Sou yaac gorngv jienv dongh baamh gen nyei jauv ga'naaiv nyau jienv mbiorngz jienv nor, mbuo mv haih hlo aqv. Yesu nyei gouv gorngv oc. Setv mueiz, yie naaic gaax meih mbuo, are you growing? Meih hlo jienv faaux fai? Meih zorqv meih nyei, meih mangc nzuonx nqaang dongh meih coqv sienx Yesu hnoi daaih taux ih zanc, meih hlo nyei fai? Meih hlo deix fai? Meih taux fu'jueiv gu'nguaaz, taux fu'jueiv, taux mienh lunx fai taux domh mienh nyei fai? Yie haih gorngv zien mbuox mbuo, yie mv gaengh taux domh mienh. Yie maaih ziex nyungc zoux hnangv fu'jueiv. Yie haih gorngv mbuox mbuo nyei, ga'jiex beqv nyei corc gaengh biaux gaengh ndutv. Nyungc baav ninh yie haih maaih ga'jiex wuov hnyouv suonc nyungc baav nyei, nyungc baav ninh hnyouv suonc mv duqv. Yie mbuo i hmuangv mingh qaqv maengx wuov Sacramento, zunh doz naaic yie mbuo mingh nziouv deix nyei oc. Mingh taux liuz bieqc TK Noodle. Yietc gau TK Noodle hietv bieqc nor 5 นาที duqv nyanc nor, yie mbuo bieqc 12 โมง 5 นาที mv bei bieqc mingh zuov gau taux 12 โมง 45 nor, yie mbuo zuov zuqc mingh jomc-seng mbuo cuotv oc, mv baac daaih mv daaih naaic liuz nyei qiex jiez. Meih mv daaih, if you're not gonna bring it, never mind, we're gonna go, we're not gonna pay. Nyanc baac liuz ninh yaac mv tiepv oc. Yie mbuo daaih mingh nyei oc. Mbuo corc maaih nyiemc fiem-fingx nyei, mbuo mv gaengh benx domh mienh nzengc. Mbuo oix zuqc norm dorngx mbuo zuqc hlo. Mbuo corc zuqc hlo nyei. O, gorx-youz, meih hiuv duqv meih nyei mau, yie hiuv duqv yie nyei mau. Maaih deix yie mv hiuv duqv yie ganh nyei mau, mbuo buatc nyei mau nyei. Meih mbuox mbuox yie duqv nyei. Tov meih mbuox mbuox suonc deix mbuox mv dungx nauz jienv mbuox yie. Nauz jienv mbuox liuz yie, ninh yie nouz mbuox ziauc douc nyei. Yie mbuo deix janx-doic caux ninh zoux gong yiem wuov welfare wuov oc. Zoux gong liuz yie naaic nduqc joux waac ninh gaax wuov, ninh caux yie i dauh naaic njaaux ndau wuov mienh lorz gong nyei jauv oc. Ninh njaaux liuz ninh dorh ga'naaiv an hnangv norm dorngx yie mv hiuv duqv ninh an, yie naaic gaax ninh hietv haaix nor, ninh qiuv ciouv nyei dau yie gorngv, dongh caux duqv mingh qiex jiez daaih gorngv seix seix nyei bun yie liuz, yaac ih zanc hnoi ninh yaac mv tov zuiz. Yie daaih nouz ninh lauh gorngv mv baac nqa'haav ninh yaac ndongc haaix ninh yaac mv tov zuiz yie oc dauh naaic. Mv baac ninh zoux longx bun yie oc, dorh yie mingh maaiz ndau wuov hangx zaang maaih jienv ndau wuov jai nyei orv wuov, ninh gunv zoux gunv zoux longx, gorngv waac hnangv jaax ninh mv dorngc dangh yie nor. Hnamv daaih ninh nyei tov zuiz dongh naaic aqv, yie za'naaic guangc zuiz bun ninh nyei. So, mbuo corc maaih norm fingx oc. Mbuo zuqc hoqc nyei, mbuo zuqc ndau wuov jiez gorn zoux longx, mbuo zuqc hlo jienv faaux, hlo jienv faaux. Deix jauv naaic, mienh mv tov zuiz bun mbuo mv baac mbuo ganh mangc gaax ninh zoux sic naaic ninh mv hnangv wuov loz nor, mbuo ganh guangc zuiz bun ninh mbuo. Mbuo zuqc ndau wuov hlo aqv, benx domh mienh aqv. Mv dungx hnangv nor fu'jueiv naaic haaix zanc nouz jienv mienh yiem. He did this to me. He did this to me. Qiex jiez jienv haaix zanc yaac nouz jienv doic. I muoz mv baac daaih mv haih horpc doic nyei, ngaatc jienv doic nyei. Mbuo benx domh mienh nor, mbuo mv dungx hnangv nor. Mbuo benx kuv norm nyouz, mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh oc, mbuo zuqc maaih Singx Lingh nyei biouv. Setv mueiz yie doqc naaiv Singx Lingh nyei biouv liuz, mbuo dorngx oc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 yiemc gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Za'gengh zoux Giduc nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei, caux hnyouv hanh zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Se gorngv mbuo benx domh mienh nor, mbuo zuqc buatc deix mv deix biouv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv meih saauv jienv njiec, meih ov ndortv mi'aqv, ov ndortv mi'aqv, ov ndortv mi'aqv, njiec taux dorng ga'ndiev maiv maaih yietc norm meih nyei maengc nor, meih zuqc songx sai aqv. Meih zuqc, yie za'gengh duqv njoux nyei fai? Yie benx duqv diuh ndiangx-daic, ziex hnangv haih hlo fai nyei. Se gorngv meih mangc meih maengc gengh maiv maaih yietc deix nyungc nor, mbuo nzauh duqv aqv. Nzuonx mingh oix zuqc nyiemv aqv. Tov Tin-Hungh aqv. Gorngv zien nyei, naaiv gengh, se gorngv mbuo za'gengh nor, mbuo maiv maaih yietc deix naaiv nor, mbuo zuqc naaic gaax mbuo za'gengh duqv njoux nyei fai? Yie maaih maengc nyei fai? Yie corc tauv qiex nyei fai nyei? Se gorngv maiv maaih nor, naaiv gorngv daaih wuov yaac hlang hniev nyei mv baac naaiv zien waac. Tov meih mbuo mv dungx bieqc hnyouv daaih dangx qiex bun yie liuz dih hnoi, dih hnoi mv taux yie gorngv waac. Mv baac yie gorngv naaiv zien waac bun mbuo. Dangx hnyouv mv zeiz dangx qiex gorngv dorngc. Dangx qiex nor mv haih tauv qiex naaiv. Dangx mv duqv bun, dangx hnyouv bun yie liuz mv caux yie gorngv waac. Yie gorngv naaiv zien waac. Naaiv se gorngv mbuo mv maaih mv deix yietc nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc nor, mbuo mv gaengh siang-yungz jiex, mbuo mv gaengh haih hlo. Mbuo zuqc buatc deix dien, gunv zoux gunv buatc dien hnangv wuov zungh ndiangx naaiv dien hnangv. La'haaix camv baac buatc deix dien naaiv nor, mbuo hiuv duqv mbuo yungz daaih, mbuo cuotv deix dien cunx aqv. Se gorngv meih maengc yietc deix maiv maaih nor, meih mbuo mv gaengh duqv siang-yungz. Meih mbuo gunv mangc ziangx deic nyuoqc mingh hnangv. Hnangv naaiv nor, mbuo setv mueiz daux gaux. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh meih nyei en. Meih za'gengh longx haic. Meih ceix en ceix fuqv bun yie mbuo duqv nyanc duqv hopv, maaih njaaux tauv qiex. Meih yaac buatc yie mbuo yangh dorngc jauv, leih go. Meih bun Ziouv Yesu, meih nyei ndoqc Dorn, njiec baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax, njoux yie mbuo, bun yie mbuo aengx haih dorh nqaang daaih benx siang-yungz jiex, bun yie mbuo haih hlo jienv faaux, haih zuangv jienv meih mingh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo mangc nyei Ging-Sou mbuox yie mbuo oix zuqc hlo, oix zuqc zuangv Ziouv Yesu. Tov meih tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih Singx Lingh dorh jienv yie mbuo za'gengh gunv zoux gunv hlo, gunv hnangv Ziouv Yesu, zuangv Ziouv Yesu, maaih Ziouv nyei fiem-fingx, zoux suonc hnyouv horh nor dorh gorx-youz nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Dorh ziec haic Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh. Nor Shelley.